Pabalik-balik nakulog kan tuhod ang nagrangay kan 78 anyos na si Imelda Precones kan San Lorenzo, Tabaco City. Kaya naman sa libreng serbisyong medikal na pighatod kan ako Bicol Party List sa indang barangay Kasubagong Aga, saro siya sa 300 sa nagpila asin nagpakonsulta. Sigun kay Lola Imelda, dakulang bagay ang pagmakulog kang partido na mairanian mga serbisyong ini sa mga siring niyang kapusman sa buhay asin may pigtitios na kamatean. Pasalamat ako sa nagdara kay ni Medical Mission Digdi sa Muya. Dakulaon na tabang ini para sa Muya. Nakinabang man sa medical mission ang aki ni Edmark Ribueno na pirang aldaw naman daang nagsusuka. Apisar sa libreng check-up, natawan man siya nin bulong asin bitamina. Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List, sa nginginot po ni Attorney Hilbong Galon. Dakula pong salamat sa tabang po nindo sa atong nigikang medical po digin sa barangay mi po. Salamat po. Sigun kay Congressman Attorney Jill Bungalon, obheto kan aktibidad na magtaong alalay sa mga kababayan nindang nasa laylayan. Naapwara sa libreng konsultasyon asin bulong, gusto mang kang partido na maipamati sa mga taga-Primer Distrito ang sa indang dayupot na pagpadaba asin pagmakulog. Nagkukondusir kita ng libreng check-up, libreng pagtaon ng bulong, and at the same time, igwaman po sidang makukuha ang bagas, halip po kay Congressman Joey. So, dakulaw na bagay na pinagraranita, ini pong mga serbisyo medikal para po sa satuyang mga kababayan. Kaya dakulaw na onra na kita po maka-extender asin makatabang sa pangangaipuan po kan tao. Padagos man na nakakatuwang kan ako Bicol Party List sa aktibidad na ini ang PNP asin personalized kan Bicol Regional Hospital and Medical Center. Nakinabang sa nasabing aktibidad ang mga taga-barangay San Lorenzo, Barangay Kabangan, Barangay Kubo, Barangay Basod, Barangay Baranghawon asin Barangay Panal. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.